Tangiang Modom bahasa Batak. Puji-pujian mardongan mauliate hupasahat hami tu adopanmu ale Tuhan, na tongtong mangaramoti daging dohot tondi nami manipat na sadari on, sian manogot ro di borngin on, jala dilehon Ho ale Tuhan, angka aha na ringkot di ngolu nami siganup ari. On pe ale Tuhan, tongkin nari, di na paak hami di podoman nami, ramoti hami jala sai padao angka parmaraan, sahat tu na dungo hami ari sogot asa tongtong ma hami di bagasan pangaramotionmu ale Tuhan, di angka dosa dohot pangalaosion nami. Jumolo sesa ale Tuhan, marhite-hite goar ni Anakmu Tuhan Jesus Kristus, hami martangiang jala mandok mauliate. Amen.